Aw sile tu hi Pathian zaangfahnak thawngin hi hawi simi Mang Khup Ling he US boruak kong biaruahnak kan van ngei ṭhan lai i kan theih bantukin anih hi US thil sining US boruak kong cu zapi nakin tampi thei deuhmi chim kho deuhmi si caah khan tutan zong ah hin amah kan van sawmnak cu US boruak kan theih khawh lomi kan kho lomi zeimaw te te tlamtling deuh in van kan chimh ding ah khan kan van sawmmi kha si i cun tan hi Facebook lawng ah si loin YouTube zong ah khan live kha kan rak thlah chih i E a hmasa i mi hngahnak ah hla kan chuah tawnmi te kha cheukhat caah khan an hnu i van zohmi hna caah khan an hnok deuh kha si caah khan tutan hi hla zong khan van chuah lem ti lo le e biaruahnak kha kan van thok colh ko lai. Zei si hmanh ah Pathian damnak kan pek caah hmasa bik ah Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim i pahnihnak ah kan hawi simi Mang Khup Ling cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Anih hi zan ah rianṭuanmi a si nain ai manh caan te atu bantukin a theih a hngalhmi te te kha zapi sin ah hrawmh dingin retheih a van i khinh tawnmi kha sele cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh fawn. Cun a rak lut hmasami kan mipi hna nih khan kan live thlahmi te kha zaangfah tein share nan kan tuahpiaknak cio le na kan tuahpiak cio nak dingah le comment zongah fiangfai deuh in theih nan duhmi tete kha zalong tein nan van kan hal cio nak lai zaangfah nawl company duh fawn mi hna si. Si tu hi kan theih bantukin US boruak cu ngai ngai si. Ukraine kongkau zongah siseh, Hamas kongkau zongah siseh, cun a hleice in Elon Musk nih atu a tuan cuahmah mi kongkau zongah siseh law tu hi Trump president a van sinak hi thlakhat thlakhat a van tling cang i thlakhat chungah hin zeitluk in dah thlennak remhnak kan ti la maw, thlennak remhnak zeitluk in dah a tuah khawh, mah hlan in president a tuan hna nih an tuan ning le cun amah Trump lila zong a term hnihnak si bantuk a term khatnak i a rian tuan ning le nihi tutan ni term hnihnak i thlakhat chung rian tuan ning zoh tikah hin zeitluk in dah ai dan, zeitluk in dah thlennak remhnak a tuah khawh timi kha nangmah na hmuh tawk na theih tawk kha na kha van kan hrawmh kho law cun a dangdang te kan van kal ṭhan te lai. Ok, siseh, tuzan chan zongah The Chin Post he Salai Lian he US kongkau biaruahnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kaa lawm. A kan ngaitu mipi zong a dang ngeih ding tampi um ko natein hika hmun ah na rak kan len caah lawmhnak tampi ka ngei. Record kan tuahmi a zoh ding zong nan cung lawmhnak tampi ka ngei. Laimi hi US politics ah kan mit vun au deuh ngai cang i hi thil ṭha ngai si. Hi kan theih hngalmi siseh, US vawleicung ah cun US hi a ngan bikmi le democracy a ṭhawng bik a si caah hi kan theih hngalmi le US thil sining hi i lak in hmailei kan ram hna ṭhan tikah US system tein kan i hruai khawhnak ding ca zongah atu tein cawnnak hi vun ngei cio usih law US an sining an i hruai ning hi thazaang la hna usih ti kha vun chim ta ka duh i President Trump President tlinnak in tu hi ni thlakhat le ninga hrawng si cang i US ah tampi nih cun aa thlennak um lem lo. Thil kan cawk tik zongah thil man ha aa thlennak um lem lo, kan hmu lem lo ti bantuk a chimmi tampi an um lai. I kha zong kha tu tlawmpal ah kan ruahnak kan lut te hna lai i zei ruangah dah hitin thil a man hai maw, a ṭum cawk lo, a ṭum colh lo ti bantuk zong kha kan i ruat te hna lai i President a vun tlin in atu hi border bak te Mexico le US kar border bak kha a vun khar cang. Aa khar i a hlan ni nikhat ah thongli in thongruk kar phungning lo in US an lut tawnmi hna kha tucu an lut ti lo. Tlaih awk hmanh khin um ti lo ti khi si. Cun vampang an sakmi zong kha mah kha atu hi biatak tein an vun thokpi ṭhan cang. Cun khi a pipak tete in anmah le department cio mu US department cio an ṭuanmi te kha a hmuh khawh an si. Tahchunhnak zong ah atu Panama Canal timi zong Tuluk nih a rak control tawnmi. zong kha tu cu US kut a phan ṭhan cang lai ti bantuk maw. Cu hlei ah a dang Russia le Ukraine kong zong ah atu hi daihnak kha an vun thawkpi thluahmah cang. Kum thum leng khi aa ralmi le zeitindah kan i ṭhuat lai tiah tilawng a bawhmi hna kha tu cu zeitindah kan i remchan khawh lai ti zong kha an vun chuahpi ṭhan cang. Cun European Union i hruaitu pawl zong kha tu hi ṭha tein timhtuahnak ngeih kha an timh. Zeitindah Ukraine le Russia kong ah hin US kan bawmh khawh hna lai ti zong kha biatak tein ṭan lak kan i timh i vawleicung atu a buai bikmi le a biapi bik a si komi a simi cu Ukraine le Russia hi an si rih ko. I Kawlram ca tu cun Kawlram kha va si hna i ti an vawleicung buaktlak in kan tuak ahcun annih ram hi dai hna sehlaw vawleicung hi tampi thlennak ṭhatnak le thlennak a chuak ko lai. Hi zong hi President Trump nih a vun kalpi cuahmah mi si. I pakhat hnu pakhat zong in kan i ruah te hna lai i tuzan ah lungsau tein kan ngai tein kan sawm hna. Si vai kha US lei kha kan van luh hlan ah khan te Ukraine lei kha tu kha tlawmpal te kha na van chim i mah kha van lut lawlaw ko seh law. E tutan ni vai ah hin Ukraine le Russia remdaihnak kongkau ah hin US nih khi biatung biatung a chuahpimi kan ti lai cu asilo US i a cawlcangh ning hi zoh tikah cheukhat nih hin Russia lei deuh Russia a ṭanh ko lo hi maw Russia lei deuh a dir ko lo hi maw ti kha a ruat an tampi cu mu. UN zongah UN zongah vei ah an khiah tikah khin me vote an pek tikah US nih a chuahpimi vei kha biatung pawl kha a lungtling lomi khan tam ngai. Ukraine khi Ukraine khi va nam neh deuh, Russia khi va dirkamh deuh, Russia khi va komh deuh mi bantuk khi a lo an ti ngai. Hi kong ah han Trump hi a soisel mi khi an um pah len. Le mah kongkau ah khan zeitindah na hmuh ning si le cun zeitindah thil sining a si timi te kha van ka chim lo. Mah hnu ah cun vei kha Ukraine nih mineral hman ding in a vei no hna hna tla cang timi kongkau kha kan van lut ṭhan te to lai. Okay, siseh. Aw, atu ah President Trump zong cu a vun ṭun an thlakhat lawng vun si rih. Khi Ukraine le Russia kong ah hin keimah pumpak hmuhning ahcun khi thil pakhat khat cu a dang tein kan an tuah hrimhrim a hau cang tiah ka ruah. A ruang cu Russia hi miṭhalo pa na si tiah va nam len zong kha khi a si kho deuh ti lo. A ruang cu anih cu super power pakhat a si. Pahnihnak ah UN ah veto power ngeimi pahnih a si pakhat a si rih cu mu. Cun nuclear power ngeimi a si rih. Khi tikah zeitik hmanh nih UN resolution chuahnak sawsawh nih khan cun Russia kha a rak tei ti lo. Atu Ukraine a luh hnawhnak in UN ah hin voi voi ruk voi sarih lengpi mu Russia khan vun sik cu mu. Kha kha siknak menmen nih khan rian kha rak ṭuan ti lo cu. Atu le tu an i ṭhu lengmang ko, an i kap lengmang ko. Cu nakin nizan nizan ni UN a cangmi kong ah tampi kha a laumi an um cu mu. A ruang cu US hi Russia lei ah a ṭang deuh tu bantuk khan chim i. Aa timmi President Trump nih aa timmi kha ngai kha a si lem lo. Aa tim taktakmi cu Russia zong hi khi minung hmuh in va hmuh in mu ṭha tein va chawnh ve. A ruang cu a ṭhawnnak te kha hmuhpiak thiam in upat thiam zong kha a rak biapi ve. Culo cun ka chim bantukin nuclear power ngeimi an si. Zeitik hmanh ah ka chim zungzal mi cu Russia tei kan duh ahcun ralpi pathumnak a thawh hau ti ko. Ralpi pathumnak thawh loin khi Ukraine a hnulei menmen in Russia va doh ding ah khan cun Russia kha a sung kho ding kha si ti lo. Cun hlei ah zeidah rak um tiah Cold War kan ti mi khi mu Soviet Union le atu US hawi hawi pawl zong kha teinak in ahohmanh aa teimi an um lo cu mu. Hi teinak in ral kha rak dei loin hnatlaknak in ral kha rak teimi khi si. Cu bantukin atu zong ah hin Russia kan tei lai ah a sungkhan seh ti bantuk khi cu a si kho lomi practical kha chia lomi khi si. Mah caah cun atu President Trump hi UN nih hin a ṭha tein President Trump lawlaw hi daihnak hi kalpiter sehlaw kha US nangmah kan in zoh ko, nangmah nih kan hruai lawlaw ti bantuk hi mu. UN tu nih hin President Trump hi nawl kha pe hna selaw UN nih zeitindah US peace process a kalpi ti bantuk tu kha zohfelnak kha tuahpi selaw a ṭha tiah ve ka ruahmi kha si. Culo i atu bantuk atu le tu Russia donak UN nih chuahpi lengmang mi nih khan daihnak ngai kha chuahpi kho ti lo. Cun atu zong hi a rang khi UN zong zeitindah khua an ruah hnga ka timi cu President Trump zong cu atu nan thlakhat lawng si rih cu mu. Atu hi bantuk peace process a kalpi cuahmah lio i kha bantuk resolution hna vun chuahpi ka cu a caan si rih lo tiah ka ruah. I President Trump hna kha rubber fan duh i si men le tiah ka ruahmi ka si ve. Atu Trump a rem lomi hna maw European hruaitu pawl nih khan hi resolution hna hi Trump hi nei ah hi fiang lawlaw seh ti theih duh ruangah resolution han chuahpi an chuahpimi si ti lai tiah ka ruah i nai a biapi bikmi cu atu hi cu a tuan tuk rih. Cun President Trump nih peace process a kalpimi tu hi ṭha tein UN nih zohpi seh, vote a herh si le hmailei ah an i chawn karlak zong ah khin te vote thlaknak te zong kha rak tuah te hna seh tu cu a tuan tuk rih. President Trump zong kha mut ding ka si rih lo. Tleinak ka ser lai ti ahcun kap hnih ka ṭha tein chawnh ve kan hau cu mu. A sualmi si ah sual lomi si ah a sualmi kha na sual na sual tiah he va sawh chin lengmang i kha bantuk daihnak kha ser kho lomi ka si. Daihnak timi cu compromise tuah haumi ka si. Russia le Ukraine ah hin tampi compromise kan tuah thiam ngai hau tiah ka ruah. Siseh na lawm mah khakha va si rih ko sehlaw tu na van kan lehmi pinah khan atu tu kha Ukraine nih khan US kha mineral hman ding kha a awnh cang i atu hi a hnu bik news ka van zohmi ah khan Zelensky zong kha atu rauh hlan ah US a rak tlawng lai ti bantuk kha news ah khan an van ṭial le cun Zelensky nih khan daihnak um khawh ding si ahcun president in chuah zong i din zong ka duh ko ti bantuk bia tin kha a chim tikah khan te mah kong he pehtlai khan thil fiangfai deuh in van kan chim piak law cun mineral cu US caah zeitluk in dah ṭhahnem si, zei ban zei ca zei zei ca dah a biapit, zei ruang dah Trump nih mah khakha si kho khi vei lo pek lo khawh lo hman hmanter lo khawh lo bak tiang Trump nih mah kha zei ruang thla a hal zeitluk in dah a biapit timi te kha zaangfah tein na kan chim kho hnga maw? Si si. Atu President Trump hi sipuazi tama cu rak si kaw hi bantuk sipuazi mit hi a rak au tuk cu mu. Russia zong khi mineral in a rak rum taktakmi khi si. Atu tiang mineral tampi an ngei. Khi khi Trump nih mithi taktakmi khi si. Russia zeitindah pehtlaihnak ṭha ngei ṭhan u silaw annih an mineral khi tampi hmang ṭha khawh kha aa zummi khi si. Cu lakah Ukraine nih mineral an mineral vawlei pi an ngei ti a vun theih khan cun um thiam ti lo. Mah ruangah cun zeitindah Ukraine hi an mineral pawl US nih kan hman khawh lai ti kha aa zummi khi si. A voikhatnak Trump nih hi idea a vun chuahpi hrawnghrang ah khan cun Ukraine nih Zelensky nih khan a si kho lo Ukraine it's not for sale ti ko. Ukraine cu kan zuar lo kan vawlei pakhat in kan zuar kho lo. Ti khi a lu khi rak teng ko a ngah lo US kan hman ter hna lai lo ti man khan atu Trump zong hi Ukraine pumpak dohnak maw a vun thokmi a vun i thoknak a si. Khatin President Zelensky nih US a rak hmanter duh hna lo ruangah khan Trump kha Ukraine president cu dictator a si cang election cun a tuahpi huam ti hna lo. Amah kha thihhlan president ṭuan a duh cang caah a si ti bantuk in khan amah pumpak in a vun doh i mah ruangah atu Zelensky nih khan Russia le Ukraine daihnak si ko ahcun president zong in ka rian kaa din ko lai a vun ti. Tuchun ah khan Ukraine i parliament nih vote an thlak. Election hi kan tuah lai maw tuah lai lo ti kha vote an thlak i tuah lo ding in vote nih tei. Ruang cu ral kan tuk lio caah president election kan tuah kho lo tiah parliament nih vote an thlakmi kha si. I kha bantuk aa thawknak kha atu mineral in hin aa thawkmi kha si. Mah le cu tikhan a vun i thawk i atu cu Zelensky nih khan a cheu kha US hmanter kha timh cang hna. Trump nih a halmi kha pek kha timh cang hna. Khi Trump US nih an vawlei kha nawl an va ngei lai. US ram ah an va ser lai ti kha si lem lo. I annih an sipuazi kha US nih hmannak nawl ngei ve usih. Mirang holh access ngei usih ti kha a duhnak kha si ko ve. Mah kha mah ruang tu ah khan kha khan rak buainak kha si. Tu cu Zelensky nih khan a lungtling cang. Zeitik hrawng ah dik White House rak ra te lai i minthutnak an ngei te lai. Mah Maduro hmannak nawl a vun pek hnu khan cun Trump hi Ukraine cungah khin donnak thinlung hi tampi ngei te lai tiah ka zumh. I ani hi cu chim bantukin business man pakhat cu si. Tangka hmuhnak lei popo kha cu a mit kha a vei a vun au peng si ko. A fawinak cun Biden cozah chan lio i bawmh thlor an rak bawmhmi khi cu a mit a rak thi bak lai tinak si te ko. Atu khi 20 silo 200 billion an rak bawmhmi hna kha Trump nih nan kan cham than lai ti cu nizan ni French President Emmanuel Emmanuel Macron a rat lio zong ah khan atu European pawl cu Ukraine sipuazi khi an i cham ṭhan cang. Tangka an timi vialte US vialte kan an kan cham rih lo ti ve Emmanuel Macron nih khan ve kan i cham rih lo, a dih tu kan dih, tampi kan dih rih ko, kan dih rih ko tiah a vun remh piakmi khi si. Trump nih atu an dihmi US nih Ukraine cung i a dihmi vialte khi mah khi khat lei zeiti maw in US hi hmuh ṭhan ti kha duh pengmi kha si. Mah rungah atu Doge mu Elon Musk a hruaimi hna nih hetchet tiah US tangka tlaunak an vun kawlnak kha si. Anih cu tuchun ah khan art of the deal timi Trump nih a ṭialmi te kha na rel bal cang mi dik. Mah kha ka vun rel pa hna i anih cu tang mirum fa a si natein cauk a ṭialmi chungah te tangka piasen hman khi mah a lo tlo ding ka siang lo e te. Mah hman khi ka kawl te. E tangka pia a sen te a sen te hman kha ṭha tein na ven khawh lo ahcun zeitindah a mirum ahcun aa chuah khawh lai tiah a ti tawnmi khi si Trump khi. Khi semrel taktak in tangka hmang ve a duhmi khi si. Atu US nih Ukraine cungah 200 billion dihmi kha anih cu kan ngah ṭhan hrimhrim hau tiah a ruah pengmi khi si. Atu Ukraine zong nih cun Mediterranean a vun hmanter ahcun mah in khan Trump kha lungdamnak tampi vun chuahpi te lai. Okay. Siseh seh na lawm. Si zuat chung a van lut pah usih law kan van hal te la ka ti nain tu kha vai ah comment an van in hal cah khan te van van mah bia halnak kha van vei hmasa phot usih law ka check kan i khirh ṭhan lai timi kha teh a hmaan maw ti kha si i tu tangka an save mi chungin Elon Musk te tangka an save thong nga kan pek ṭhan hna lai timi kha si ṭheo lai dah ka zumh le mah kha kha kan ngaih ngai ko he zeitin na hmuh ning si Free money cu ka duh ve ko ta nain hi a tampi a thei lomi mu an um sual ah. Elon Musk nih a hruaimi Doge nih atu US cozah an rianṭuannak a vun hlathlai i DEI program an sernak vialte si ah a dang ramdang pawl mu a herh loin an bawmhmi hna tahchunhnak ah Hamas le Israel buainak ruang i ralzam hna Gaza i ummi hna mu kha pawl i condom cawkpiaknak 50 million hna kha mah ca i an rak hman ding vialte hna kha Elon Musk nih khan vun kham dih. Atu hi 100 billion leng khan save cang. Tangka kha an khun an lak ṭhan khawh cang. Kha pawl kha pakhat pa tu Arizona i financial consultant pakhat nih khan Elon Musk kha Twitter ca kuat i hi Doge nih nan save mi vialte hi American minung mipi nih tax kan pekmi si caah hihi khir ṭhan u law ṭha tuk hnga lo maw tiah idea ka vun chuahpi. A vun chuahpi i Elon Musk nih ah mah cu good idea si president sinah ka chimh lai te mine khan aa thawkmi kha si. E atu khi idea khi biachok vai a vun ummi cu an save mi chungin 20% kha mah kha atu tax a petu sinah khin American minung hna sinah khan pek ṭhan pek ṭhan ding ti kha si. 20% an tuak ning ahcun 5000 ka chiah thong nga mu. Trump zong nih Na biachim le cun thong nga cu minung pakhat maw silo family pakhat maw? An chim lo nan family si lai tiah ka zum. Ani na halmi cu question ṭha si. US ah hin single married hi an ṭhen lengmang i thong nga an vun ti top ko le ka zumhnak ahcun families ko lai tiah ka zumh ko. Hi hi idea hi a taktak a si kho lai maw ti khi biahalnak si. Keimah ka ruah ning le US Republican maw tangka an hman ding ka zoh tikah hin a si kho deuh lo a si kho deuh lo mi si tiah ka ruah. Speaker Johnson zong kha an hal le tu CPAC nizan tini ah khan CPAC conference an tuah i mah khan bia an hal le Speaker Johnson nih timi hna cu khi political lei in cun Republican ca ṭha tuk hnga ta kan pek hna ahcun a ruang cu vote tampi kan ngah lai ti. Nain kan nih Republican cu tangka hi ṭha tein hman a duhmi, tangka semrel tein hmang a duhmi kan si. Hi bantuk kan tuah ṭhan ahcun kan principle mu atu Republican in kan i tlaihmi principle hi kan buar he khin aa lo lai e ti. Cun pakhat idea pakhat a si kho rihmi cu zeirung an dah a si kho lai lo timi mu ka Facebook zong ah khan ka vun ṭial le ka vun ṭialmi cu hi cu a si kho lai ti ka zum lo e ka ti cheukhat nih ziah na zumh lo nak rung na chim lo an ka ti ka rak chim lo atu hi nangmah he ka vei hi bia ruah ding ah hin ka chiahmi a si lai e a si kho lai lo tiah ka zumhnak rung pahnihnak cu atu COVID lio ah khan cozah nih atu stimulus check te khan kan pek cu mu. Mah kha an vun kan pek thawk in mah ruangah khan atu inflation ma ta hin a kaimi khi si cu. I tangka tangka kha atu economic kan economy a cungmi nih cun tampi an theih lai i mipi sinah tangka a vu tam deuh a vun chuah khan tangka kha aa hma khi a leng a chuahmi kha tam tuk caah khan thil man ka vung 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 tiah kai ti khi si. Atu US inflation hi a ṭum rih lo cu mu amah ning si ko. Cun le interest rate zong hi a ṭum rih lo amah ning si ko. Kha vialte kha atu biatak tein Trump nih ṭhum ding kha a vun timhmi kha si. Hi thong nga hi vun kan pe ṭhan selaw inflation hi van tong ṭhan lai. A ṭum kho ti lai lo zeitik hmanh ah. A ruang cu tangka kha thil man kha a fak pin an chia an chia rih ko lai i tangka kan ngeih cang kan ngeih cang hnu ah khan cun thil man a fakmi kan ruat ti hna lai lo. Hetcheck kan cawk thluahmah kan cawk thluahmah lai. Kha tikah zeitik hmanh ah inflation kha kei kan tei kho ti lai lo. Thil man a kaimi mu inflation timi cu thil man kaimi kha thil man fak pin in a zuartu nan zuar lai. Tangka cozah nih laka in an kan pek ahcun khi a man fah kha zoh ti loin hetchet tiah tang thil kan cawk tikah thil man kha zeitik hmanh a ṭum kho ti lo. Thil man a ṭum khawh lo ahcun interest rate kha zeitik hmanh a ṭum kho ti lo. Thil man a ṭum hnu lawngah interest rate kha a ṭum a ṭum ve te lai. Atu inflation le interest rate te khi khi an kal dan te khi mu a kal ṭi lengmang mi kha an si. Thil man maw a kai tuk ahcun mipi nih thil hi caw ko hna hlah seh ti ruangah khan interest kha an kaih ṭhanmi kha si ve. Atu khatin COVID hnu in cozah nih bawmhnak tampi an rak kan pek ruangah khan thil man kha rak kai tuk i mah ruangah tu interest rate hi vantawng in a kai ṭhanmi kha si. Mah caah cun hi cu practical a chia lo tiah ka ruah i a si kho lai lo tiah ka ruah ko. A dang US leiba tu hen chamnak te lai tiah ka zumh. Reng reng ah Elon Musk nih cun President Trump cu hei chimh cang men lai si ko ti. Trump nih teh zeitindah hi kong ah hin a ruah a ruahnak a chimmi a ṭialmi he ti bantuk na theih hngalmi. Trump nih cun good idea ti idea ṭha ngai si ti ruah ti anu ruang cu Elon Musk zong kha ngaihchiatter ka duh ve lo i mu. Cuka cu good idea a vun ti piakmi khi si ko e. Nain hi hi a si khawhnak ding ah cun Congress ah khan an proof ta hau. Congress nih mu an proof ta hau i atu zoh law Democrat cu pakhat hmanh nih vote an pek le an pek le ka zum lo, an pe duh lai lo. A ruang cu Elon Musk rianṭuannak kha pakhat hmanh kan cohlang lo i mu. Atu zong cu Elon Musk nih tangka save mi pawl hi Democrat nih va pawmpi ding le vei Republican miaknak cai va hman ding ka Democrat pakhat hmanh an duh le ka zum lo. A pahnihnak ah Republican hi tangka sem a rel bakmi an si tangka hman mu. Mah caah cun Republican chung lila hmanh ah hin a duhmi nakin a duh lomi han tam lai Congress ah. I cucaah hi tangka hi Congress in aa thawk ding a si i Congress ah a pass lo tiah a pass lai lo tiah ka zumh. I ruang cu Republican cu tangka semrel taktak hman a duhmi an si. Covid lio hmanh ah khan check khi tangka bawmhnak pek a hau lo tiah Republican nih vote tampi rak thlami an um cu mu. Atu le bang cu sipuazi chiahnak zong um lo khi US ah rawhralnak pakhat hmanh a tlung lo, pandemic ti bantuk a rak tlung lo i hi hi lio i Alakain cozah nih tangka va pek ṭhan ding khi cu Republican ca cun a si kho lo. Siseh na lawm. E mah ti si ahcun nizan hrawng ah news pakhat ka hmuhmi cu Apple nih khan 500 billion kha invest in zuat zuat a khan invest a tuah i tu Houston ah khan rianṭuannak kha nganpi kha sak an sak lai i China le ramdang i thil an lut tawnmi kha kalay thil an lak tawnmi kha lak ti loin kanmah zuat ah kan thar chuah cang lai ti bantuk kha thawngpang ka hong um. A ruang cu China in thil a lutmi kha vei kha a khun kha Trump nih tampi a kaih caah khan a si ti kha si i khakha zeitindah khi US ram chungah hin kha bantuk company te hna hika i rian biatak an van thawk si ahcun khan i khan zeitluk in dah zuat mipi le zuat cozah caah ṭhahnemnak a chuahpi khawh hnga timi te kha zaangfah tein tlamtling deuh in van kan chim kho law mipi caah a ṭhahnem ngai la tiah ka ruah. Eh, siseh. President Trump a vun kai in hin atu company ngan ngan kan timi hna mu atu zong cu nizan zong kha Apple zong kha US khi business tampi tuah kha vun timi President Trump a vun kai in hin 1.6 1.5 silolo 1.6 karlak mu khi trillion bak kha atu US ah hin investment tu kan tim cang. Hi US income hi vun zoh law kum khat ah hin 3 to 4 to 5 trillion income nga cu mu US GDP kan zoh tikah a ce atu kum li chung i vun company tlawmpal tam han tam rih lo hi khi president tlin nak in thlakhat si cu mu an ni company thlakhat chung i company hna nih 1.6 trillion hna khi US investment tuah ding khi cu a mak tuk khi si. Khi US company tampi a um cang lai tiah ruah khawh a si. Apple kong kan chim caah Apple hi khi kan theihnak ahcun US companies ti cu kan theih, US ah an zur ti cu kan theih. Sihmanhsehlaw khi iPhone vialte phone kaa tlaih ko te iPhone vialte a thilri vialte hi US an chuah lo cu Taluk an chuah cu Taluk le tlawmpal South Korea sinah khin chip hna khan an lak i mu. I hi iPhone thilri vialte hi US ah chuah loin Taluk ah an vun chuah Taluk ah tampi an ser an ser i cun US ah an vun kuat ṭhan i kha khan US ah khan an kan zuarh ṭhanmi kha si cu. Atu design vialte hi cu iPhone zong khin nan zoh ahcun nan hmuh lai i design in California te an ti mu. Design te lawng kha engineer pawl nih computer in design te lawng kha US California ah khan an ser. A dang vialte thilri vialte iPhone kan hmanmi screen si ah a pum vialte a chung wire vialte battery Taluk ah sermi lawng te kha si. Hihi President Trump nih rak doh pengmi kha si. Nannih Apple hi vawleicung a ngan bikmi nan si, US company ngan bikmi nan si. Zeiruangah dah US ah minung rian pek loin Taluk tu rian an pek hna hi a ṭia lomi si. Ṭha tein nan ruah ṭhan hau tiah President a voikhat rak ṭun lio ah khan rak chim cang. I Texas ah khan an rak zoh pah natein tampi kha tlam rak tling kho lo. I an ser company cu rak um ko natein ti. Atu tu hi cu biatak tein hmalak hin a tim ve cang i 500 billion bak 500 billion billion khi cu a tam lawlaw khi si cang. Bak ah Houston ah an vun tu lai Texas ummi pawl khi cu nan tha nuam ko ve rian tampi kha Apple nih Apple sin rian tampi ṭuan khawh si cang lai. Cu cu atu Apple zong nih khan US ah company warehouse mu warehouse bak kha tampi vun ser cang lai. I Apple zong ṭhangcho chin cang lai tiah ka zumh. Hi A ruang bik mi a ruang bik cu atu tariff ruangah khan cu atu tariff timi cu US i US ah thil rak zuarmi paohpaoh mu khi US a ser a si lomi thilri paohpaoh US ah an rak zuar cu Trump nih hi hnu ah 25% maw 10% maw khakha US an lak ning tein an ram i thil kan zuar tikah tax an kan lak ning tein US kan lak ve cang hna ti kha si. Atu Taluk zong ah hin 10% cu chiah rih ko. I tariff hna kha an ṭih cang. US a thil kan zuar kho sual lai lo ti khan phang cang ti. Vawlei cungah company ṭhancho an duh ahcun US a business an tuah kho lo ahcun zeitik hmanh ah company ngan an chuah kho lai lo. Khakha Apple nih atu President Trump tax credit mu khi benefit kha zoh in atu US ah investment tampi tuah timnak a si. Dang company pawl zong tampi an ra lai. US company hi a karh chin cang lai. I kan nih Trump nih tariff a chiahmi cu thil man kai tuk cang lai ee an ti. A zaimi cu an um ko. Khi pawl kha chikkhat te lawng hmuh khomi an si. Khi business kan zoh tiah hin zeitik hmanh ah chikkhat te kha hmuh ding ka si lo. Atu Amazon a ngeitu Jeff Bezos nih chim tawnmi cu kei cu quarterly report hi ka zoh bal lo ee te. Hi hnu kum nga i quarterly report tu hi ka zoh cia cang ee te. I business mind a ngeimi business ruan a ngeimi pawl cu te short term kha si ti lo i long term nih zeitin chuahpi le tu kha tampi an rak chimmi kha si. Tu President Trump nih tariff on vun chimmi zong hi short term ca si lo long term ca khan US business ṭhanchonak caah tampi a bawmh lai tiah ka zumh. Siang na lawm biahalnak dang kan van kal rih lai i tu kan theih bantukin khi wanṭhan pawl cozah rianṭuantu pawl kha tampi an van dinhter hna cu mu. Tu RIS pawl zong kha kan hna le khan thong ruk bak kha an dinhter hna ti si. Tu lio lebang cu ṭhekfal caan si tikah khan a rian a tam saling bak ah minung tam tak bak khan van dinhter hna tikah khan an RIS chung rianṭuan ning kha tampi an horsuan lai ti bantuk te hna kan chim pah tawn. A rengreng lo ah RIS lawng si loin department dangdang zong ah atu bantukin cozah rianṭuantu pawl kha tam tuk dinhter an si tikah khan mah hihi rianṭuantu pakhat cozah rianṭuantu pakhat a si cangmi dinhter tikah dinhter top khi maw a si ko si lo cun an dinhter hna ding si tahchunhnak ah an thlahlawh kha an thlahlawh kum khat chung ca ti bantuk asilo bawmhnak dangdang kha mu bawmhnak dang kha ma ti i hei dinhter top bak khi maw si ko maw si lo cozah nih zei bantuk in dah an khuasaknak ah khan khua khan piak hna a tuaktan piak hna. Cun matluk in cakhat lo pi i rianṭuantu tam tuk van dinter an si tikah hin mah nih hin department kip i rianṭuan nang kha rianṭuannak kha an horsuang hnga lo maw an rianṭuan ning hi a rang tuk hnga lo maw ti a ruatmi kha tampi an um ve. Le mah kongkau te kha zaangfah tein na theih Siseh, siseh. Atu i cozah rianṭuantu khi tampi lay off an tong in ti ko le ti. Hihi President Obama chan in khan khi tu rak duh cangmi khi si. I tampi zong khi rak phuan ha President Obama nih maw. I President Biden belte hi cu a record khi zoh ngai khi um lo. I atu Trump President Trump nih biatak tein a vun kalpi ṭhan. I khi Terry Chan kan thawk ahcun Terry Chan atu rih lomi kan si kan si ahcun a rannak in tu si ti kha rei sawm kan duh hna. A ruang cu an ṭhi kho men hna, ṭhi lo kho men. I zeipaoh hi ralring tein te khuasak le thil tuah cia ka ṭha hi. E Terry Chan belte kha na rak tuah i na refund tangka refund na ngah cang ahcun vei a ṭha tuk. I IRS pawl kha rian an phuah hna thawng in pakhat hmanh ṭhih lo ti kha chim khawh a si. Nai khan thong sarih khan phuah hna tiah kan thei i i thong sarih pawl an phuah hna i rian tampi cu a slow ding kha a lo natein tampi kan theihmi cu Terry Chan khan hmuh thluahmah ko tiah kan kan vei kan theih ṭhan i mu. Atu company pakhat zong ah khi khi headcount ti khi biapi ngai cu khi minung pahra nih ṭuan kho khi fawi tein rian ṭuan kho ding mi kha nazi pariat chungah nikhat nazi pariat chungah minung khi tahchunhnak ka langmi si mu nazi pariat chungah minung pahra nih ṭha tein ṭuan kho dingmi kha cheukhat cu minung 15 hna minung 20 hna kha an ngeih hna cu mu. Kha pawl kha a laka in an hei ṭhu sawsawh. Khi nikhat ah pakhat hna maw pahnih hna maw mah lawng kan ṭuan. I tam deuh cu ṭhut sawh kha si cang. Khi productive ngai kha um lo. Kha tikah kha pawl kha pawl kha cozah nih lakah pek ko hna cu mu. A pek hna i a laka bak in an um khi cozah rian an um ko. Cun a cheukhat hna cu an chimnak ah a lenglei in khan rian cozah rian kha a fawi tuk cang caah khan a lenglei rian hna kha an tlaih chih cang ti si. Mah ruangah cun atu US cozah zong khi an tha thu ve cang. I hi nih hin tampi kha cozah rianṭuannak kha te effective in khan rian kha ṭuan ti loin khan khi tha thumi ruangah a tha thu lomi hna kha tampi kha ṭih cang hna. Khi tikah an headcount te khi ti cozah milu te kha ṭhumh khan duh. Tu zong hi tampi Elon Musk nih nizan ah khan email a kuat hna i kan hnu zarh chungah thil nan tuahmi panga in rak chim u tiah ca kuat hna. Kha ca a rak ca email a leh lomi employee paohpaoh kha cu cozah ah rian a ṭuan ti lo tiah kan ruah hna lai, kan in phuah hna lai tiah an ti hna i voikhatnak email an kuat hna lai. An kuat hna lai i khi mah ni ma thla in kan leh ṭhan lai tiah an timi ah an leh ṭhan hna lo. I a voi hnih an kuat ṭhan hna. A voi hnihnak an leh ṭhimṭhim hna lo ahcun khah zo law cozah rianṭuanmi nih computer hmai an ṭhu ko cu mu. Kha bantuk hna ca a leh lo khan cun phuah ding bak khi si cang ko cu. I company pakhat hmanh ah email ṭha tein rel lo ahcun khi biatak tein zizut kho si cu mu. I mah ruangah cun atu Elon Musk nih khan cozah rianṭuantu hi an ṭuan taktak maw, an ṭuan taktak lo, an ṭuanmi zeidah a si ti hngalhnak ding caah email a kuat dih hna tu kha a kuat dih hna. IRS zong kha an i tel, a dang FBI, DOJ tibantuk ralkap tibantuk zong kha an i tel dih. Cozah rianṭuantu paohpaoh kha email kuat hna i kan hnu zarh chungah na tuahmi panga in ṭial panga in rak ṭial law rak kan kua ṭhan timi kha ven an hal an hal cang hna. Mai a leh lomi paohpaoh kha cu oh hi hin na ṭuan ti lo tiah kan ruah lai an ti. Payroll in cozah payroll in khan cozah paycheck in khan vei an phiuh cang hna lai. I a rian crew a saih komi te crew a saih komi a rian ṭha tein a ṭuan komi nih khan cun email kha an leh an leh hna lai i nan a ṭuan lomi tu kha cu leh lo an um ve ko hna lai, an phuah ve ko hna lai. I khi cu phung a phung si ko tiah ka ruah. Cun pakhat kan hal chihmi pakhat te kha Si. Mah ta kha man sawh ko hna la maw si cozah nih ma kha. Si si. Kan atu hi ta di cang ma ti ka thei lo. President Trump a vun kai thawk in kan ti. Atu cozah rianṭuantu hna kha voluntary in voluntary bak in nan rian hi chia tak u law thlariat chung lakha kan pek hna lai tiah a rak ti hna. Thlariat chung bak lak cozah lakha full pay nan duhnak puan kal lai, nan rian rian nan ra ti lai lo i thlariat chung bak kha cozah nih lakha kan pek hna lai. Kha chungah nan duhmi rian kawl u, rianṭuan huammi kha rianṭuan u, ṭuan huam lo nan man u tiah an ti hna i khi buyout, Mirang holh in buyout an ti mu. Khakha cozah rianṭuantu kha khi minung kha ṭhumh an timh cang hna khan te khi direct in nang kan in phuah, nang kan in phuah ti hau lo in khan oh kei cu ka ṭuan ti lai lo, thlariat chung cozah lakah rak pe u tiah a timi pawl kha atu thong 60 an phang an phan cang ti si. Thong 60 kha an phan cang i kha pawl nih khan voluntary atu cozah nih a pekmi hna voluntary resign kha mah kha thong 60 nih khan lak cang. I ka zei zeitik tiang dah time chia ka thei lo. Atu hi a nung ri ko maw si lo le a thi cang ma dik. Khi mah mah ni ma thlan ha ma thlan han ah min nan thut lo ahcun khi offer kan in pek hna hi a thi cang tiah an timi ka si. Ka vun hlathlai kho ve ti lo. A nun ri ko ahcun a ṭha ngai te ka kha. Mah khakha na bia lio sin nain ka theih ning khan February ni 21. 21 ma. Tiang an rak ti bantuk ka theih lo mu, kai theih pal lo. Si kho men. News kha ka rak rel bal ve mi ka si. Si. A sau cu an pek hna le ka zum lo. Offer timi cu limit te ka ma hau mu. Si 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 kan lawm. E pakhat te pakhat te ka vei mi cu keimah zong ka khuaruahhar pahmi pakhat cu. Elon Musk hi kan zoh tikah a rianṭuan ning hi a re thei bak ti si. Atu i DOGE a ṭuan ning hi mu. A re a thei bak ti si kaw itlo hu han han rian a ṭuan ti si i a fawinak cun Trump i a policy Trump i a chunmang caah hin te bakhan Elon Musk nih hin pumpek bakan rian a ṭuan piak lakha ei lo ei lo kan ti ko lai. A ṭuan piak si kaw nai ah khan new Twitter Trump nih taza rak cuaimi hna X Twitter ti khan hei te ko seh Twitter kha kan rak theih ning si e ma taza rak cuaimi hna khan 10 million liam ding khan an hna tla ti kha a si fawn le mah khakha tazan rak i cuai ning le thil um te ning kha a ngai cun mah tluk in a ca rian a ṭuan ko mi hna cu ziah 10 million liam lo cun dawt ding si ko ṭung hei ti bantuk i rem khan ding si ko hei ti bantuk i chim tek num pah le mah kong ko khan thla thil sining si zaangfah ten. Si si. 10 million hna cu Elon Musk ca cu zeihmanh si lo cu mu pakhatnak kha. A pahnihnak kha a pahnihnak ah Twitter nih President Trump an rak tuah tomi kha a rak hman lo tuk. Minung fa nih chiah ding khi si lo. Twitter ca rak ṭialmi statement rak chuahmi te atu January ni ruk lio i a cangmi thil kong he pehtlai in Twitter nih rak benmi khi si. Hi January ni ruk i President Trump nih video bang bia a rak chimmi vialte le ca rak ṭialmi vialte a ṭhami mu mipi himnak ca ca rak ṭialmi vialte kha an rak delete piak dih cu. An rak delete piak dih. Cun a ṭha lomi lawng kha an chiahpiak i a ṭhami vialte kha an delete an tuahpiak dih. A pahnihnak ah Twitter in an chuah kha mu. Khakha an lung rak fak tuk i taza rak cuaimi hna kha si. I Elon Musk nih Twitter kha vun cawk i a vun i pehtlaimi kha si. I President Trump nih timi cu hi nakin tam deuh hmanh kan hal hna lai ti natein kan zaangfah hna vun ti mu. Elon Musk nih na maw lo kan in pek hrimhrim hna ko tiah a vun chimmi a vun chim ṭhannak a si. I Elon Musk ahcun 10 million hna kha cu hi chim tlak lo te khi si ko. Twitter zong cu a duh ahcun Facebook zong a cawk kho cu mu. Hi US company ani nih timi vialte khi cu a cawk kho dih ko. I 10 million zong cu a tlawm hmanh tlawm. Atu ABC ti bantuk mu ABC le CNN nih tazacuaimi hna a teimi hna hi tu vei vun tahchun ahcun Twitter kha cu khi a niam hmanh niam tuk tiah ka ruah. A thil sining cu mah Elon Musk nih a rak cawk hlan i thil a rak cangmi kha si ko fawinak cun. Si si mah ruangah kha. Siseh siseh kan lawm. Le atu hi Trump le Elon Musk rianṭuan kan zoh tikah hin thlakhat chungah hin rian tampi an ṭuan khawh, tangka zong tampi an van save khawh si kaw. Mah anmah rianṭuannak thawng tahchunnak ah USAID USAID kha bawmhnak kha an van phih tikah khan ke lamhlapi ummi Thailand ramri tiang i ummi ralzaam pawl nih khan an rak tuar a fawinak cun. Le mah tiang an tuar tikah han mah ti tangka kan save an ti ko bu ah khin ke a rak tuarmi a rak ingmi khi khi an um pah lengmang ve. Mah khi ni 90 pin ah hin zeitindah a va kal te hnga? Kamah tiang tiang khi a fawinak kan chim si ahcun US nih vawleicung pumpi i a rak control ning le vawleicung pi ca hmual a rak ngeih ning kha fawinak cun fiang te kha a hong lang. Le khatikah khatiang i lamhlapi tiah rak ummi ralzam ngakchia siangkai kholom hi ti bantuk tiang hna an rak tuar tikah khan mah hihi US nih hin zeitindah kalpi a timh ning si hnga ti kha theih um ngai theih theih kan duh ngai. Si si. Kan chim khawh cun kan lawm. Mah si mah USAID kha ruah lo pin takhan cozah lei in te ca kha vun chuah bawmhnak kha a vun stop dih tikah rianṭuantu pawl zong kha USAID rianṭuantu pawl zong kha tampi an i lak lo ve. Hi zeidah chim duhnak si hnga? Zeidah tuah hna seh kan duh? Ti kha a fiang lomi kha tampi khan rak um ve lai, an mawh ve lo. Kha ruangah atu tangka a herh bakmi mu humanitarian i pehtlai in tangka a herh bakmi hna kha tangka kha an rak tinco kho lo i tampi harnak an rak tong tiah kan theih i kan lung cu ṭha lo bak. I mah ruangah atu Secretary Marco Rubio nih chimmi te kha mah kha na ngai ma dik. A timi cu khi life saving a simi program paohpaoh kha cu kan phih lo e ti. Life saving tahchunhnak ah sii maw, din ei maw, silole umnak maw chikkhat i dawrnak i life saving nunnak ca i a herhmi paohpaoh kha cu pakhat hmanh kan phih lo e ti. Mah pawl sawknak kha a dang tein kan khi kan um ṭhan ko e ti. A vun pehchanmi cu organization pakhat si ṭung i hi kan aw khi life saving ca i bawmhnak kan chiahmi hmanh a sok thiam lomi le a tuah thiam lomi organization pawl kha cu a draw kan theih ve hna lo ee van ti mu. Nan organization hi a ṭha la ṭha lo tiah khi question tampi kan ngei ee ti. Nan organization hi a nung taktak maw? Zei rian dah nan ṭuan taktak? Rian hin nan chei taktak maw? Ti bantuk tiang kha biahal ning kan ngeih hna. A ruang cu hihi nunnak ca a herhmi ca kan open ko na tein kan un ko na tein hi nan sok khawh lo nan sok thiam lo ahcun khuaruahhar nan si tiah an ti mu. Hi tampi nih khan zei dah si khi a fiang lomi tampi kan um ko lai. I khi kha bantuk organization pawl kha a ṭha tein te atu State Department hna kha khi pehtlaihnak tuah kho hna selaw a thei lomi an um sual ahcun te hihi Secretary nih Secretary Rubio nih tikhan a chimmi si i zei khoika dah kan i sok lai, zei website dah kan kal a ṭha hnga ti bantuk kha ṭha tein State Department kha te Marco Rubio a secretary pawl khan hna kha pehtlaihnak tuah kho hna selaw Marco Rubio nih khan a chimh ko hna tiah ka zumh. I President Trump zong nih Marco Rubio nih a chimmi kha a cohlangmi a co a cohlan piakmi kan phi lo ee tiah tu nunnak ca a herhmi vialte kha cu kan phi lo mah nan um ko lai ti. Siseh seh kan lawm. I seven hal chap ka duhmi cu FBI director thar pa kha India si cu mu Kas Kas Patel timi si cu. Le India a si i ani kha a biachimmi ka ngaihnak ah khan vaya chungkhar a ngei rih lomi si rua, tlangval si rua, girlfriend cu nungak cu a ngei rua. Le a konglam khi ka thei tuk lo. Cun nai nizan nizan te ah khan FBI deputy director zong kha a van thim ṭhan cu mu. A van thim ṭhan i le atu hi a fawinak kan chim si ahcun deputy director pa ca a van thimmi pa zong kha siseh, cun atu Kas Patel zong cu siseh law annih hi Trump caah kha voi a fawinak cun zumh a tlak bakmi an si ti si i Trump khi za za bak a dirkamh bakmi an si ti si le hi hna pahnih hruainak tangah hin zeitluk in dah thlennak um khawh hnga? A ruang a fawinak cun FBI cu US ram caah cun khi a biapi takmi US security caah cun ṭuanvo nganpi a sang bik a ngeimi an si tikah khan mah nih khan atu director le deputy director pa i an sining le mah anmah nih khan zeitluk in dah thlennak an chuahpi khawh lai timi kha zaangfah tein fiangfai deuh in lai. Si, President pakhat nih a cabinet minung ca thimmi hna cu te a zumh bakmi, a theih bakmi, amah he aa kom kho hnga ding kha pawl kha a thim bak hna ding ka si. Khuaruahhar ding a si lo tiah ka ruah i a tampi midang tampi an khuaruahhar cu mu. A ruang cu aw khi Trump cung tisa ngeimi an si i Trump nih a fialmi hna a fialmi hna paohpaoh an tuah lai i US khi phungning loin rian tampi an ṭuan cang lai. Trump kha siangpahrang an ser cang lai ti bantuk kha chimmi khan um te. I kan uk cio zong khi vun i tuak usih law rian ngan pakhat lei usih kan kut kan ke cia kan hman ding hna minung pawl kha kan zum bakmi mu kan mah he aa neihniam bakmi minung kha kan thim hna ding kha kei a herh bak hrimhrim mi kha si. Mah ca cun atu Kash Patel zong kha President Trump he aa theihnak in a rak sau ngai cang. A term khatnak zong ah khan tampi kha illegal advice zong mu President Trump kha rak pek rak bawmh. Cun atu ralkap lei in a sang taktakmi rian zong hi rak tlaih. A min belte kha Deputy Chief zei bantuk dih si ralkap lei he pehtlai in khan rian rak ṭuan ve mi kha si. Cun Justice Department zong ah khi theihhngalhnak mu tampi ngeimi kha si. Tu President Trump nih aa timh bikmi cu atu Joe Biden khi chan nih FBI hna le DOJ hna vun hman riangmang i anmah na rem lomi hna mu khi political idea tam dang ngeimi ta cun Republican si ah conservative amah zumhnak ngeimi hna an tlaihmi hna le thong an thlakmi hna mu tazan cuimi hna kha mah donghter kha aa timhmi kha si. I President Trump a vun dih le cangka ten zeidah an tuah? President Trump bak kha a sual an kawl colh cu mu pakhatnak. A pahnihnak President Trump he aa rak i pehtlaimi minung vialte kha an sual an kawl dih hna cu taza an cuai dih hna cu Biden cozah nih khan. Cu hlei ah thong tampi an thlak hna. Thongtla men tam tuk atu President Trump he aa rak komi minung hna kha thong tam tuk an rak tla. Kha pawl kha President Trump nih tampi khan a vun ngaihthiam hna lai tlawmpal ah. January 6 i thong rak tlami vialte kha cu a chuah dih cang hna kha. I President Biden nih hin President Trump kha President pakhat in khi rak chia lo in te amah a ral bantuk in rak hmuh ruangah khan atu FBI hna zong nih atu Mar-a-Lago i a inn vialte khan boh dih cu mu. A ruang cu classified document cinpi e bang e ti. Biden zong nih rak cinpi ve ko cu. Cun Mike Pence zong nih rak cinpi ve ko cu mu. I an rak cinpi cu cio ko na tein President Trump tu kha inn bak kha FBI kha a bohter hna cu. Melania Trump i aa hrungmi thilri vialte tiang khan check piak dih cu kha bantuk kha. Khi President Trump an rak tuah tomi kha rak fak tuk. Mah ruangah cun Trump nih hin kha bantuk kha dong cang seh. Kha chung i aa telmi minung vialte kha an rian a phuah dih cang hna tu hi. Kan hnu zarh khan Justice Department nih sini pawl President Trump sual a rak kawlnak aa rak i telmi minung vialte kha taka phiuh thluahmah cang hna. FBI zong ah President Trump inn a kal hnawhmi vialte kha phuah hna le ti ka zumh. Kha pawl kha dong cang seh kha duh. I kha vialte rian a ṭuan kho ding caah cun amah a zumh bakmi minung kha a thim ve hna ka hau te tu Kash Patel hna kha ani kha India chuak cu sinatein atu Uganda rak ṭhangmi kha si. A ngakchia tein a nu le pa kha Uganda rak ṭhangmi an si tu US ah a rak i pengmi mu kan bantuk minung kha si ve. I ani kha US man a chuak rua lo ti ah nupi ngei le ngei lo belte kha cu ka doi ve ka doi kho cual ve lo i ka thei lo. Single cu si kho men ko. A nupi le aa hruaimi cu ka hmu bal lo. I a rak le bak mifim taktak si kha Kash Patel te kha atu US i mah zaza mu Mirang midum tampi a fit men ko na tein Kash Patel bak FBI director ca thimmi kha cu vei a mak bak ti nak si ko. Mah ca cun tampi nih oh Trump vun kai cang i rian sang hna kha mirang lawng pek cang hna lai tiah thin rak phangmi pawl kha a si lo si lo. President Trump cu vei quality kha a zoh bakmi si. Quality base in a kal zungzal mi kha si. Atu Kash Patel si ah cabinet level i a sang bikmi Secretary of State Marco Rubio nih cu Cuba fast mu Cuba nih rak pemmi nufa hna an fast cu mitu Secretary of State hna cu cabinet level rak sang bikmi cu mu kha bantuk US cozah i rian sang bikmi bak tu ko a pek ko hna cu. Mah cun Mirang lawng a dawmi ah bang tiah social lak tuahmi vialte kha cu khi an zoh sawsawh an chim sawsawh bia si ko tiah ka ruah. I Mirang si lomi US hmanh a chuak lomi tampi kha President Trump nih a vun thim ko hna. A ca zong a ṭialmi cu a ka domi cu kan doh ve kan doh bak hna lai i a ka ṭanhmi cu kan ṭanh ve hna lai tiah a chim zungzalmi kha si ni. Cuti si ahcun vaya Biden cozah nih khan Trump a ṭam khan a ṭuan lio i a sualnak le palhnak kha an kawl an kawl le tazan cuai amah he pehtlai mi hna thong tampi in rak thlak hna cu mu. Le tu mah vialte kha Trump nih a van phuah thluahmah hna le tu he Biden hi teh a fawinak cu Biden le a fapa Hunter Biden zong kha ngai ngai ti si ahcun tech kongkau zong ah siseh khi sualnak tete palhnak tete khi an nei ve ko ti kha media tampi nih khan ṭial ve ko cu. A fawinak an sualnak hawl duh sehlaw hawl ding kha tampi ve ko lai. Le mah kha Trump nih amah an rak tuah bantuk khan teh a tuah ve te kha maw na zum maw ma kha? President Trump nih kha bantuk mu pakhat le pakhat teirul i cham kha ka tuah lai lo ti ka zum ko a tuah lai ka zum lo. Teirul cham ka duh lo ani cu. USA kan teirul chamnak ngan bikmi cu hlawhtlinnak kan hmuhmi siseh law ti economy khi sipuazi hlawhtlinnak ralkap lei hlawhtlinnak maw hlawhtlinnak tu hi kan teirul chamnak siseh law hi hin hika tu ah hin kan i fun lai tiah a chim zungzalmi khi si. Hi rak duh selaw Clinton Hillary Clinton zong kha thong rak thla ko mi si cu. A ruang cu atu Secretary of State rak si lio ah email thong sawm thum leng email bak kha a rak delete dih cu mu. Cozah pekmi cell phone rak hman duh loin amah private cell phone bak a vun hman i cozah nih khi an track kho ti lo. Zeidah tuah hi nu hi zeidah cang khoika dah um ho dah ca kha pakhat man kha track an tuah kho ti lo. Kha vialte kha FBI nih an vun hal tikah an ve an ka poh sual lai ti email vialte kha email thong 30 le pakhat ko a rak delete dih cu. Classify information tampi a tan lai cu mu. Khi vialte kha rak delete dih cu mu. Nain President Trump nih cun tazak rak cuai lem lo. Aho hmanh zong Democrat he aa pehtlaimi pakhat hmanh zong thong rak thla hna lo. Tu zong hi thong rak thla hna lai ka zum lo. Nain amah sualnak rak kawlmi minung vialte hna tu kha cu thongthlak si loin an rian tu kha phuah hna lai. An rian zong tampi phuah cang hna DOJ ah. Okay. Siseh lo na lam tu he suimilam pakhat van tling pah zuahmah i kan ruahnak zong van ngaih van nuam ngai. A donghnak le bika hiti ko ahcun Trump cungah hin tisa ngei bak ve mi na si. Hiti ko si lo mu. Trump a uar mi na si foinak cun. Le Trump a ṭanh bak mi a uar bak mi na si i Trump hi a ṭam khatnak a rak ṭuan lio in mah hlan in atu tiang nihin tiang mu a rian ṭuan ning na zoh ah hin nihin ah khan vai ah news pakhat ka van hmuhmi cu Trump nih lukhuh thar a tuahmi kha an chuah an chuahmi kha an ṭialmi cu Trump is right about everything ti khan ṭial. Trump hi zeizong vialte a dik ko, a ṭha ko ti kha a lakhu tuahmi kha an ṭial le hei chim duhmi cu amah nih khin siseh, amah ṭanhtu nih khin siseh law a zei poah khan Trump khi za bak khan a dik a ṭha ti lei khin hmuh cio ka si. Mah ṭantu nihin tiang ah cun mu ma kha kha si ko. Nang nih te Trump khi zeitin na hmuh ning si i a chambaunak cu bantuk zawn ah cun kha bantuk zawn ah cun hei ti bantuk te khi a chambaunak na uar lonak hei ti bantuk te khi na hmuh theihmi um el ma? Sia Trump cu ke a ka thei lo ka thei ve lo i mu ka theih ko nain tampi ka thei lo. I a rianṭuannak ah hin ka duhmi cu an tampi an um natein ka duh lomi cu an rak um ve ko ta. Tahchunhnak ah refugee phihmi hna cu ka duh lo cu mu. I tampi kha misifak hna tampi harnak an tong i nain zeiruang ah dah phih timi tu kha khi ka vun hlathlai ve tikah amah a sining in ka vun tuak ahcun te ka vun theihthiam piak ngai te. A ruang cu sifak ram in an rak kan lak i US ah atu cu kha pawl minung hna kha tahchunhnak ah Hamas in rami hna kha te US cozah tu khan doh ṭhan cang hna cu mu. I US ca ṭhatnak tu ti loin US dohṭhannak tu an cang i kha bantuk ruangah khan ai kha rak pong i a phimi ning khi si. Cun atu ramdang bawmhnak a timi ah harnak tampi tongmi hna kha te rak phi ruangah harnak tampi an rak tong i khi vialte khi ka lung ṭha lo. Hi cu a rang deuh bak ṭha tein thilhlainak tuah ta selaw hihi khoika dah an hmaan, khoika dah life saving a kal taktak ti tu khi ti caan kha tam deuh kha vun la selaw rian kha vun ṭuan selaw ti khi ka duh piak ngai te. A thil tuahmi khi rak rang tuk, rang tuk i ahohmanh zong nih khan i fian kha a rak har tuk. Chim tawnmi cu JD Vance timi Vice President JD Vance nih chimmi cu kan rianṭuannak hi ti thlikhat chung kan rianṭuannak executive order kan chuahmi vialte hi CNN a zohtu nakin an tam deuh e te. Atu US media i CNN Trump a hua taktakmi news pakhat a zohtu minung nakin executive order kan chuahmi a tam deuh e te. Kha a rak tam deuh executive order chuahmi hna ka ti. duhsah deuh din duhsah deuh tu in khan vun kalpi selaw hlathlainak tampi vun tuah seh. Ka duh piak ngai te. Cun a rak hmannak zong cu te tampi um ve ko. Atu tahchunhnak i Biden fapa Hunter Biden laptop hna kong zong ah khan khi a rak chimmi kha a rak hman cu mu Russia information tampi kha um cu mu. Kha pawl kha atu US intelligence minung 51 an ti ma pasarih an ti kha pawl nih khan a si lo ee an vun ti nan an vun hlathlai taktak tikah khi tampi Russia information le Taluk information tampi rak um cu ka bantuk a si. Rak hmannak te kha tampi rak um khi rak chim chungmi pawl zong kha tampi khi rak hmang. I cun ka ur ko natein ka chim bantuk refugee kong le veitu ah khan cun a vun rang deuh vak i tu hi si minung minung cu si ve si ve ko zei kan ti hnga minung zakhat zakhat ur dih ti khi cu rak har cu mu. Cu hlei ah kan nupi le kan vale te hi hmanh zakhat zakhat kan lung a tling tawn lo cu mu. I tam bik hi 80 hi a tling hnga ma mah kha si. President Trump zong cu ramcar ṭhennak a tuahmi si. Ramcar ṭhennak vun tuah khan a dang ramcar chinnak tampi aa tel kho men. I keimah Laimi ka dirhmun le hika mi pem in a rami ka dirhmun tu in ka bantuk te mi harsa hna bawmhnak direct pin vun phihmi refugee vun kharmi ti bantuk ka cu ka duh lo. Nain pa hna nu support nu support ca i nu lentecelnak i a vun ṭhawlmi hna ka cu ka uar law law. I a sullam um lomi cu pa hna nu hi i zuamter cu Pathian nih a dang in sermi rum in a sum. Maka kha support i pa pa i tal hlah seh ti min tuahmi kha nai ah khan video clip te an van phawt len mi khan an hmuh ko la kha ka se main main state mi si kha a duh a co a duh lomi kha maka federal funding kha zeihmanh kan i pe ti hna la lo a ti i an vei state governor ma si vei ah court ah kan hmu te la cu a ti i bia van el len na kha maka kha zeitindah thil sining mah hnu ah khan thil sining zeital a cang bet mi um maw? Mah kha tabak khan main governor nu kha a vun sawh ko le President Trump nih atu Republican an si Democrat an si governor vialte kha auh hna cu mu White House ah i tonnak kha a ngeihpi hna i a ruang cu kan nih hi executive office ah ummi kan si caah governor vialte cu executive an si cu mu. Ummi kan si caah American minung kan state cio caah khin a biapi tukmi kan si caah rian kan ṭuan ṭi lai. Federal cozah he ṭha tein rian ṭuan khon in zuam lai a vun ti hna i Maine nih khan kannih cu kha bantuk pawl executive order na chuahmi pa pawl nu he lentecelnak um hlah seh na timi kha kan pom lo. Pa pawl zong nu he lentecel ko hna seh ti kha Maine nih khan an chimmi kha si. Tlawmpal ah taza na cuai te lai. Maine nih khan taza kan cuai lai ti. Trump nih oh rak ka cuai easy easy si lai ka ca cun fawi tein kan tei lai a ti. I khi a vun chim sawsawhmi kha si Maine zong kha tahchunhnak ah harnak vun tong taktak si lo California bantuk in te. Atu California zong kha 40 billion dakaw atu bawmhnak a vun hal cu mu Trump sinah i 40 billion bawmhnak vun hal i 50 million kha Trump dohnak ah hman ṭhan ti bantuk a si. Atu California ti bantuk a dang state vialte khi federal cozah nih bawmhnak pek ngai lo in cun khi cozah khan an nung kho lo, an ran kho lo. Mah caah cun atu Trump nih ka policy a cohlang lomi state vialte cu cozah federal cozah tangka kan pe hna lo kan phih piak hna lai ti. Court cu tampi kai te lai ni cu court kai cu a ziak tukmi si. Siseh siseh na lawm le mah vial kha tuzan kan biaruahnak cu van siseh law si zan dang hna ah da, da thil dangdang te hna chim ding um si le kan van pe ṭhan te lai. Hika bia kan ruahtu kan hawi simi Mang Khup Ling cungah siseh kan bia rak ngaimi nan dihlak cungah kan lawm. A donghnak lei ah zeital chim na duh mi ma? Ka lawm tuzan ah kan zohtu mipi vialte nan cung kan i lawm i hmailei zongah kan i tong lengmang hna lai. Atu President Trump rianṭuannak cu a vun rang tuk i zarkhat maw vacar in hi dan ah maw update i tuah lo khan cun vei a hlun dah cang lengmang lai. Ca cun hmailei zong ah update kan i tuah lengmang hna lai. The Chin Post thazaang petu nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Hmailei zongah The Chin Post thazaang pe chin hna usih ti kha dawtnak vun sawm kan duh hna. Mangṭha dih u. Siseh kan lung aa lawm tuk hi live kan thlah lio ah kan ngaimi si hna seh. Cun an hnu ah rak kan ngaimi nan dihlak cung zong kan i lawm. Zan dang ah kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak chun ṭha mangṭha dih hna law. Okay.